Okwariganito ya chake kurwase county ya Kisii awaso mugavana we county ya Kisii Simba Arati abaga kubwatoka gusega gochake beno murobero bwo kubwatoka Bursary gochiase aborokiwa anene bali bakorwa ase chia mate kitari kwenyara okwana chinga kichoko gose choko chake murobero yo bwo kubwatoka chibesa chie Bursary Arati nigo ateba buna Bursary echo nigo gose nigo chibese chirachi gwikirana ase chiward chonsi me county ya Kisii ryokwene kyabuna kera omorokiwa obeire gakonyora Bursary na kwegenderera bya ase amasoma yo muri Keito Josephat Amisi noroboti uraso wime buna enchera eyamo yokuchikwendeke ng'abana ase county ya Kisii banyare ko bakwenyora chisemi mbono niko mugavana be county Simba Arati achakibene ekamite yo kuchikoba gekoligereria okwerene gwe Bursary eme county eyo ya Kisii ase kwa denga bono Bursary twale twatele yetwa kwande korwa ekero ye kambe Bursary ya de myaka ene tata kwanza ene twese cyari ngo abachosi kitcharusi cyabe kuchipara ekiri cyari kipara cyembeo esmono na irani cyese cyari kere wo ego chakonyora chimilioni isatu kago kwana segeti ya Gusii stadium mugavana we Simba Arati nigatabire chifomu echi Bursary kirachikoba chikoenenwa ochiase abaki chikura bali anene banyarite ko bagwakira chikura ase chiwode ande ekero kuye form lazima kuye form eswalete kura tulikuwa ifomu yengwalete kura ekiera register ya IBC twanyonyore aho wachekibwa uko ID wachekibwa ese system twana usinwalete kura ale twalete kure wodi eyo ogende se wodi wale ne kwangande kure wodi yao wachwake wodi ende wake ekia ko nyora Bursary sotale ko boigo nigo mugabano yatebire chifomu ichira chikoba chikoenanwa ochiasa baibuli bari babwate abana asukuru che secondary na baroba gatigira Bursary che secondary igo chire sato kwanana de che secondary shu esa kawancha mwakomuya ntomenze chiresa ase Bursary boigo omugavano Simba Arati nigatebire serikali yaye irachikobage koenekia anene chintakana na abana bali babwate okugania na baranyara ko bakonyeka kurwa ase chifomu echo anene ase barachikoba bakonyora bati shiringi chiribu isato na boiko gwikira chiribu isano ntori kwa kero muntu eto kwa abantu bachande getimono batangare kuira abaneshu Nechile satwa tende umontawa chakonyora nsepi nechi wisatu na abana chintakana batari kwenyara batagwati abantu bakonya twatebire chile satwa chakonyora igoro nechi wisana naende ebina by'abantu babucha na byo umuyiboli lazima ache ne ID na boigo ne birth certificate yo Iko Arati nigatebira chikobaga gusira ekomiti yo goncherere kwelire na kweneke bune county ya Kisii yanyare kobage guchaka konya carbon credit ochia ase chinse cheisko chikaunti chile chiko niembe ko carbon credit chile sa chinyi njeko mwenye kerogo we kamiti na tende immediately ngoros tole ngwaza tole torenga kiesa serikali ne donors bagoswa bansi wakana chibesa chiko carbon credit ando meriko carbon ekobase obenyansi nabo nyoto nyansi ko kubiyega ko carbon yingingo nemete nayo tusuyetemete kuripoteri gatoseni Ndizi TV kurwa segeti Gusii stadium ige kutoka ime county ya Kisii elitana Josephat Amisi.